Tuzan caan tiang caan ṭha caan sunglawi in pile sal tu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat um seh. Thawngṭha rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlun ah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Sermon kan luh hlan te ah thusuhnak tete ron sang ta ding i thaisun le thaizan i san beisei tlan um nain thaisun lam program tam ding ruangah zan thawn thusuhnak um sun cu tuzan hi ka sannak ni ta bik si dingah ka ruat i mizan i ka san hngilhmi pakhat phone in rak kuatmi tla um i pakhatnak ah Samuel uk hnihnak Samuel uk hnihnak bung nga caang ruk ihsin caang riat ti si. A thu ka ron siar ding i Ziang ruangah mitcaw le kebai pawl Bawipa inn ah an lut thei lo ding a timi hi ziang a ti duhsan si ti si. Samuel bung uk Samuel uk hnih bung nga caang ruk ihsin caang riat. David le a ralkap pawl cu Jerusalem nam ding in an feh. A cui khua i a rak ummi Jebus mi pawl in David cu David cun inn neh dah lo ding tiah an ruat i na lut thei dah lo ding, mitcaw le kebai mi khal in an lo kham thei ding tiah an rak ti. David in Jerusalem a lak zik tikah, a va do zik tikah khan in do ding ti an thei i Jerusalem i a rak ummi Jebus miphun pawl khan David kha nihsawh zetin an rak ti ziang siar lo zetin na la thei lo ding, in neh thei lo ding an ti. Ziang hmanh i an siar lonak langhternak ah an neh lo dan ding sim duhnak ah na lut thei dah lo ding, mitcaw le kebai khal in an lo kham thei ding tiah an rak ti timi te kha David ziang i an siar lonak le in neh dah lo ding, Jerusalem cu na lak thei lo ding, na lut thei lo ding, mi cakcak cu sim lo mitcaw le kebai te hmanh in an lo kham thei ding si tiah elh sen in an rak tinak kha si. Bung sarihnak, cang sarihnak. Sikhalsehla David in Zion khua i ral pawl an ṭannak ruhkulh cu a lak ṭheh i Zion khua cu David in khuapi ah David i khuapi ah a cang ta. David in a va neh ṭheh tikah khai an rak tinak ṭongkam kha David a sang sal i cui sun ah David in a milai pawl hnenah Jebus mi pawl ka huat tluk i a huatu nan um maw? Kan thah thluh le a tawk nan ti maw? Tiluannak kua ah hung feh u la, mitcaw le kebai pawl tiangin hung that thluh u, tiah a ti. Curuangah mitcaw le kebai mi pawl cu Bawipa inn ah an lut thei lo ding, tiah a tinak kha a si. Fiang thiam ding tiah ka ruah. Curuangah David kha in neh dah lo ding, kan khua cu na lut thei hrimhrim lo ding, mi cak i kham hmanh na ṭul lo, mitcaw le kebai pawl hmanh an lo kham thei ding, tiah an ti. Cucu David in khua kha a va neh tikah ziang a ti ti le cui an ṭong elhsennak kha theih tikah an zaten a thah thluh tikah mitcaw nan rak timi kebai nan timi pawl Jebus miphun pawl in khua thianghlim tla an um lo ding i biakinn tla an lut thei lo ding tiah a thahmi pawl a ral pawl hmuahhmuah kha mitcaw le kebai ti a tinak si ti kha fiang ding ah ruat seh la ti fiang ko lo maw? Nan fiang dan hi dim a dim tuk hi ka fiang deuh lo. A mitcaw le kebai pawl biakinn lut thei lo ti kha si loin Jebus miphun pawl kha a simmi si ti kha run bia sal ke. Cule a dang ka lu hlan te ah phone in on kuat mi te sung si mizan ah ka san hngilh mi kuat khat Korin hihi theological issue i contractual pakhat a si ruangah ka ron sang ta ding i When the perfect come ti kha si mirang tong in a famkim mi a thlen tikah famkim lo cun hloral ding timi te kha ron suhnak si ron siar ding. Korin kuat khatnak bung 13. A tlangpi thu ah duhdawtnak ti si. Himi te hi thlarau laksawng a sim hnu ah duhdawtnak ti kha ron sim i himi duhdawtnak. Korin kuat khat bung 13 hi elawknak tamzat a suahtertu a si. A hleice in Fundamental Baptist pawl in prophet tla um nawn lo, mi na damternak tla um nawn lo, hriat lo hrawng tla um nawn lo. Ziangah tile cu pawl paohpaoh cu When the Perfect Come timi a famkimmi a rak thlen hlan, Bible ca an ngan hlan, an ngan ṭheh hlan sung vial Pathian i rak hmannak a si i Bible ca an ngan ṭheh le ve tein AD 90 kan ti ke thupuan an ngan ṭheh le ve tein prophet tla um nawn lo i healing tla um nawn lo ti pawl kha fundamental doctrine an zirawknak Bible caang bik si ruangah malten ka ron sim bet ta ding. Hi kuat khat Korin bung 13 hi na Bible na kau reng khale kan theih dingmi cu kuat khat Korin bung 13 in a sim duh bikmi a context cu ziang si ti le duhdawtnak ti si. I Korin kawhhran hi an nawi zet i Thuthang ṭha ah Korin ka rak sim dah i a zatin ka sim ṭheh lo nain Bawipan caan rem a ti si le Korin hi a cabu tlai sim feng tla tu Hebrew kan zir veng ka duh zet i ziang ruang ti le Heb Korin hi a buai zetmi kawhhran, a nawi zetmi kawhhran, cun piangthar nai nun zemawi lo bik kawhhran cu Korin kawhhran an si. I kan mitthlam i kan suai theinak dingah Korin kawhhran hi ramri a ummi khualipi sipuayi khat sual muahmuah kim ṭhehmi kawhhran a si. Khua a si i cumi khua ahcun Paul le Paul in thuthang ṭha an va sim tikah Christian tampi an can tikah Christian sisi nuncan ziaza mawi lo taktak an um i cun Korin mi pawl in sang bik i an ruahmi cu thlarau laksawng co ah khan ṭong hriat lo kha thlarau laksawng sang bik an ruat. Cun mina va damter thei ti vek pawl kha thlarau laksawng ah sang bik ah an ruat tikah a thlarau laksawng kha Paul in a do lo. An hman dan an thiam lo ruangah an hman dan a zirhmi si ti te kha van sim sa sal ta ka duh. Ṭhimnak ah ṭong hriat lo a neitu cun Paul in ziang a ti? Amah le Pathian karlak ah thla a cam tikah thazaang a laknak a si ti. Cucu mi in ṭong hriat lo neih kha thlarau laksawng sang tuk ah an ruat tikah mah le bulpak thlacamnak lawng ah hmang nawn loin khawm awknak tiang i thuthang ṭha simnak tiang an hman tikah Paul in ṭong hriat lo ka nei ti min in thei hai seh ti ṭong hriat lo i thu nan sim ahcun a ngaitu pawl in pham an fiang lo pi. Curuangah thuthang ṭha simnak ding ahcun theih lomi ṭongnak cun theihmi kaa khat a ṭha deuh. Theih lomi thawngkhatnak i theihmi kaa khat a ṭha deuh ti kha thu simnak a simmi si. An hman dan an thiam lo ruah a ron zirhnak i sin thok ti kha ka ron sim bet ta ding kha ka ron siar ding cang khat i ka ron siar mai ding. Milai ṭong a phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hmanh ning la duhdawtnak ka neih lo ahcun ka ṭong cu a ring menmi darkhuang le a awn rurimi dar sumsel bangtuk a si. Kha Kawchat Korin 12 ah Thlarau Thianghlim laksawng a rel zo maw? Cu atu ka sim vekin Korin mi pawl khan theih lo ṭong ka nei mina ka damter thei ti uang thlar zat in ziang tiang an sim ti le hi ṭong hriat lo a neitu pawl hin office an va kainak hmanh ah pakhat le pakhat hi ṭong hriat lo an biak awk ti si. Ziangah ti le cu tluk in ṭong hriat lo neih kha thlarau mi ah an ruah awk tikah cucu Paul in ziang a ti? Theih lo ṭong cu ziang tluk khal in va nei uh la mina khal va damter thei uh la cun van ṭong hman va thiam uh la Jesuh hnen i si a rami duhdawtnak nan neih cuang lo ahcun cui nan thlarau laksawng cu Pathian hna cu ziang ci darkhuang tum thawng men a si ziang man a si lo so kho. A thupi bik mi cu cui nan thlarau laksawng nan comi cu prophet a si maw, thusim thiamnak a si maw, mida damter theinak a si maw, Pathian nih si a rami duhdawtnak in hmang u ti si. Pathian sunglawi seh. Ṭhimnak ah ziang tlun sermon thiam hman ning la thlarau duhdawtnak ka neih cuang lo ahcun cui ka thiamnak cu san a tlai lo so kho. Van ṭong hman thiam uh la a run ti nak tak kha si. Ziang ruah Korin mi pawl in thlarau laksawng an uar tuk nain duhdawtnak an nei lo i pakhat le pakhat ṭei an suai a ciam co tikah hi a tongmi si ti kha run bet ta ka duh kha sia hrih ding cang nih cang nih nak prophet thusim thiamnak laksawng siseh, fimthiamnak a phunphun le thuthuk a phunphun theih theinak khal siseh, Tlangṭhawn thei zumnak tiang khal nei hmanh ning la duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman ka si lo. Khami tak kha si. Ziang tlukin zumnak kha cakin tlang va ṭhawnter theihnak zumnak tiang khal nei sehla Pathian nih si a rami duhdawtnak ka neih lo ahcun cui ka talent thiamnak men cu san a tlai lo so kho a timi si. Thlarau laksawng cu sim lo. Leidan in kan sim si le kan zoh ding. Talent ṭha taktak na i talent ruang i a siatmi tam tuk an um. Hlasak thiam i lar hlan i nuncan mawi zet nan lar hnu i zu in ciam co si si tham i kum tuan te thimi tampi an um. Cui talent kha cu hman thiam lo ahcun kan siatnak a si vekin thlarau laksawng ziang vek khal nei ula Bawipa hnen si a rami thlarau duhdawtnak nan neih cuang lo ahcun san a tlai lo ti ka si. A thusuhnak tak cu ziang si ti le a famkimmi a thlen tikah timi te kha a famkimmi ti cu ziang so si timi te kha a thusuhnak cu si. A fengnak ding a cang hnih ka ron share si cu. Cang thumnak ka neihmi muahmuah mi pe ṭheh in ka ruangpi hi meisa i ur ding pe hman ning la duhdawtnak ka neih lo ahcun ka hrangah ziang hman a ṭhahnem lo. Duhdawtnak cu a thin a sau i mi zaangfah a thiam. Duhdawtnak cu mi a isik lo, tluang a khawng lo i a puarthau fawn lo. Duhdawtnak cu nun helhlong in a nung lo, amah i zawn lawng a ruat lo. A thin a tawi lo, cule ti sualmi parah thincin a nei lo. Duhdawtnak cu thil ṭhalo parah a lung a awi lo, asinain thutak parah a lung a awi. Duhdawtnak cu a bei a dong dah lo, ziangkim a zum, ziangkim a beisei i ziangkim a tuar thei. Duhdawtnak cu cem ni a nei lo kha a thawk deuh tawk sin. Duhdawtnak cu cem ni a nei lo si khal sehla profet thusim thiamnak pawl cu a reh ding. Aw himi te hi Bible an ngan ṭheh cun profet um nawn lo tiah fundamental doctrine pawl in an lak ṭheunak si maw? Cule kan a thupi kan zoh ding. Duhdawtnak cu cem ni a nei lo, sikhalsehla profet thusim thiamnak pawl cu a reh ding. Theih lo ṭong i ṭong theihnak khal a cem ding. Thiamnak le theihnak tla an hloral ding kha. Profet lawng si lo, ziang ziang a ti ti le thusim thiamnak khal a cem ding i ziang a ti ti le thiamnak le theihnak tla a hloral ding. Himi hi fundamental doctrine in kan palhnak cu ziang a si ti le Profet kan rem lo ruangah Bible ca an ngan ṭheh hnu cun profet a cem ti an ti. Profet a cem ahcun ziang sawn huai a cem chih ding. Thusim thiamnak khal a cem ding a ti. Bible ca an ngan ṭheh hnu ah thusim thiamnak a cem cuang lo ti la kan theih dingmi si. Kan duhmi thlarau laksawng maw kan pom lomi maw a cemter i thusim thiamnak phal a cem lomi tla kha kan ruah a ṭul zetmi si ti kha theih ka duh. Cangkuanak Ziangahtile thiamnak laksawng kan neihmi le profet thusim thiamnak kan comi pawl hi a ṭhen a hrek lawng an si kha. Ziang si lai, profet tu ṭum khalak a simmi cu profet in famkim te an thei maw? Thei hlah. Profet i an theihmi khal a famkim lo. Tui Bible ca ṭhimnak ah siapa Bible ca in zirmi ah Bible hrilhfiah na thiam tuk in ti thlarau laksawng si. Asinain kei khal in famkim tein ka thei cuang lo. Ziang tikah famkim tein ka thei le ding ti le a famkim mi ka ton tik le cu a famkim mi cu ziang si ti kha kan ron dawi ding mi si cu thusuhnak bik cu hi thupi zan hau kho e lawng nak tampi na suahter tu si kha a hrek lawng an si ruangah a hrek lawng a simi cu a kim mi thlen tik le ziang ti a cem leh ding cu cu ruangah tu i ziang tlui sermon ka thiam kha le ka thiamnak cu hrek si ziang tlui Bible hrilhfiah ka thiam kha le ka thiamnak cu a hrek si a famkim lo limit si hi limit curuang a famkim mi kan va ton tik le hi famkim lo pawl hi a cem ṭheh ding so kho tiah Jesuh chimmi si changhranak Paul i ngan mi si sikhalsehla a famkim mi a ra thlen tikah cun a famkim lo mi pawl cu an hlo ṭheh ding ngaw kha mi tak kha si a famkim mi a thlen tikah cun famkim lo i profet theihnak famkim lo i Pathian thu sim thiamnak famkim lo i Bible hrilhfiah thiamnak pawl kha a famkim mi a rak thlen tikah cu an hloral ding timi te kha Greek ṭong in khai a famkim mi te kha ṭheilian ti si. Cui ṭheilian timi cu fundamentally an mai doctrine in Bible ca si ti an ruat. Curuangah Johan in thupuan a ngan ṭheh ciah cun prophet um nawn lo ti an ti, healing um nawn lo ti an ti. Prophet le healing a cem an ti ahcun thusim thiamnak khal a cem a ṭul. Fimnak khal a cem a ṭul. Curuangah ziangmi an ṭhen sal ti le thlarau laksawng ah khan an mai doctrine nem hnget ding in ziangmi an ṭhen sal ti le major gift le minor gift ti an ti lala cu. Curuangah prophet ti pawl theih lo ṭong ti pawl kha ziang an ret ti le minor gift ti an ti khi thupi lo deuhmi laksawng ti an ti maw? Thusim thiamnak ti pawl kha major gift an ti tikah khan cu Bible an ngan ṭheh cia le ziang ah thlarau laksawng maw a hrek cem a hrek cem lo nan ti kan ti le ziang an ti ti le major gift cu a cem thei lo i minor gift lawng a cem tiah an ti an ti ka ti si cu. Hleikhatnak. Nauhak ka rak si lai ahcun ka ṭong dan, ka thil hmuh dan le ka thuruah dan cu an nauhak ngaingai kha. Nauhak thil famkim thei lo ti. Cun nauhak ka rak si lai cun ziang ti ka ka ṭong dan, ka thil hmuh dan le ka khuaruah dan cu an nauhak ngaingai. Asinain atu ahcun ka upa thlang i nauhak dan cu ka thlun duh nawn lo. Bible ca kan zir khal ah hin ziang tik hrawng le thiam a bik ah kan ruat ti le BTA kan si ah hin. BTA kan van ṭheh hrawng hrang ta cu Bible hi e lawng nak um sele ti hrawng hrang thinlung le theiok thluak an ruat awk cu. Greek tla hi ziang hrawng ah thiam ah kan ruat aw ti le Bible tlawng kan van kai Greek kan van zir i a siar kan alphabet kan van thiam a siar kan van thiam cun maw kei tla hi Greek thiam to ding ka ruat aw i ka van zir pek ahcun ka peih tuk fawn i ka ihkhun tlang ah ka hmin tla hi ṭuan peng tang ti lai ṭong ngan duh lo in Greek ṭong ka ngan cu ka tin. Asinain kan van zir deuh deuh a har deuh deuh MTI kan thlin cun kan paih nawn lo Greek le Hebrew zir hi zir ah theih feng ding ci a si lo. Cu ka sim cu kan zir pek le kan van thok pek ahcun ti cu himi khal hi tu article pakhat ka ngan i Muko magazine ngan in fial ruangah The Dangerous of Uncontrolled Change tiah ka ngan i ziang si ti le Ṭihnung bikmi cu rang tuk i thlengawknak, control thei lomi thlengawknak ṭihnung bik. Kan fengthiamnak dingah democracy in 2010 ke kan kar i NLD in rang tuk in democracy a thleng tu in tum ruangah ralkap pawl an ṭih, ralkap pawl an duh lo hi kum hra kim ralkap pawl an an ting. Ralkap pawl in anan ting i an tingmi kha an control thei cuang lo tu hi lei kan Kawlram pi a buai ṭhe. Ṭih a nung bikmi cu rang tuk i thleng awk. Cui thlengawknak control thei cuang lo khi ṭihnung bik. Curuah ka van nolh ta ding. Laimi khal i ziang kan si ti le evangel zuri pa zu inn pa kha camping kai piangthar. Pianthar le ve ten evangelist kar thum thlun event si duh mai. Rang tuk i event si duh hi ṭih a nung. Piangthar i pianthar le ve te thlarau mi si duh tuk i ni 40 rawl ul ci ti ve kha ṭih a nung tuk. Curuangah kha ve kha nau hak lungput si cu. Curuah ka nau hak lai ahcun thil fam kam te famkim ten ka thei lo ti. Asinain tu cu ka upat hnu ahcun upa thinlung ka keng i ti si cu. Nau hak dan cu ka thlun nawn lo hlei nihnak. Atui thil ka hmuhmi cu kha zolo hi te hi a fengnak tak cu si. Atui thil ka hmuh dan cu thlalang sungah fiang lem lo i a thlam ka hmuh vek khi a si kha. Paul hmanh in ziang a ti? Vanlam thil ti. Vanlam thil cu Paul in ziang tlun thlarau thil a thei ti le Galati sungah nan hnen i thutang ṭha ka lo simmi hi a ti. Zawi hnen hmanh ah ka zirmi si lo a ti. Damaska dai ah Pathian in tleu rori in kah hnu ah Arabia ram ah kum thum rori thlarau in zirh ti a ti so kha maw? Van dot thum tiang i cawi si Paul hi. Sikhalsehla Paul in ziang a ti? Cu tluk in thuthup theihnak a nei nain Paul in atu leilung ihsin van sunlawinak kan theihmi cu famkim loin kan thei thlalang kan zoh awk i fiang lem lo i kan hmuh vek khin so khaw amah Paul man in famkim ka thei lo a ti si cu. Ziang tik le famkim in thei ding a famkim mi a thlen tik law lawng ah famkim in ka thei leh ding a timi si. Lai tong a si fiang zat ko nan so kho. Asinain ngai dan rak neih cia cun pom dan doctrine neih cia cun khi hmu rero kha le a si kha len ti tho tho. Cucu Laimi kan har em em nak cu si. Ziang mi thin har bik ka ti a si ti kan ruah zomi cu a si lo ti sal thluk hi thin har mi um lo so kho. Curuangah si kha kan sim ding. Sikhalsehla cui tik cu ah cun kha sikhalsehla zia ti cu tik ah cun a ti maw? Himi tak hi cu tik ah cun a ti ruangah minung si loin a caan si si a sim ti zong an ṭansan tak cu si. Kha cu tik ah cun cuti si cun cu tik ah cun ti cu caan si ti. Cumi tik le khami tik le ti cu caan si cu ziang caan ti kha sim mai ding. Cu tikah cun hmaiton tein kha ka hmu ding. Cu tikah cun ziang ti? Hmaiton tein ka hmu ding. Zoh sawh hmuh ding. Khami kha theih a ṭul si. Curuangah hihi Bible tlawng khalah kei ka kainak hi fundamental doctrine si. Himi an pom lo ruangah tlawng saya pakul in oral test an ti thisit kan ngan ṭheh hnu ah ka rualpi pawl in a cem zo ti men aw buai lo pek lo ding so kho ti tiang in ti. Ka zummi cu ka zummi si ka ti. Tui ka si vek cian ka simi nazi pakhat chung in sui mi si. Buai in pek lo zek te. Kan siaci pa nih a zummi ṭha tein a sim fiang the ruang pek a ti ruang in pek mi si. Kan MTI ka laknak Berean Baptist Bible College in tong hriat lo um lai healing power um lai timi buai pek an duh lo. Tu hi mi han tan sami si maw curuang fiang ka ka ron sim mi si ka ron lo. Kha cu tikah cun ziang a ti hmaiton tein ka hmu ding. Khami tak kha mirang ziang a ti face to face a ti ti. Kha mirang ṭong face to face kha hmaiton tein ka hmu ding ti ti. Cumi cu kan saya pawl le muamuah hmai khal ah ziang ka ti ti le Bible face to face in ka siar ti um dah lo. Fiang thiam maw? Minung le minung lawnglawng face to face tiah kan simmi si tiah ka ṭansan si. Minung le minung kan ton a sia peng thon hmai ton in kan biak thu kan ruah ti. Sia peng thon hmai hmai ton ten kan to hmai ton face to face timi cu thilri a simi Bible a simi thawn Bible le keimah face to face um dah lo. Curuangah ziang tik ti le a kimmi tik cu caan a thlen tik le ziang tik ka hmu ding ti hmaiton tein ka hmu leh ding. Joshua hmaiton in kan hmuh ding. Jesuh a famkimmi kha zo Jesuh. Curuangah Jesuh a rat tikah cun ziang hmaiton tein Jesuh kan hmu ding i tui famkim lo zat i kan theihmi pawl hi famkim zat in na thei leh ding. Kha a hnuai a hnuai a ron sim mai ding. A hi tluk hi ka sim fiang khali nan duh lo si le cun mai thu pan te. Si khal le ti tu cu rak um thotho ding e leilung leilung tlun si si. Kha zoh lo atu i thil ka theihmi cu a kim lo asinain cu tikah cun kim zet in ka thei ding. Kha hi to hi a feng em na zoh lo kim zet in ka thei ding ziang ti ti le Pathian i i theihnak a famkim bangin ka theihnak khal A kim zet ve leh ding a si kha Jesuh thawi kan ton awk tikah cun ziang a ti Pathian i theih tluk hin kei khal in Pathian hi ka thei ve thlang ding. Pathian sunglawi seh. Tu ahcun a duhdawtnak ziang tluk au khal seh a hrek i hrek sin man kan thei rih lo. Curuangah Jesuh hmaiton i kan va ton tik le ziang Jesuh in ziang tluk in i rak duhdawt ti le ziang tluk in Pathian in i rak theih kha kanmah khal in Pathian in theih tluk in kannih khal in Pathian cu kan thei ve thlang ning ziang tik le Jesuh kha hmaiton te i kan ton awk tik le famkim ten kan thei ding hau kho ti kha si. Leithumnak atu ahcun a hmun ringring mi thil pathum an um i zumnak, ruahsannak le duhdawtnak a si. Himi lak ah a tum bik mi ziang si? Duhdawtnak si. Curuangah zumnak a neitu lawngin vancung ruahsan ti. Kan zumnak hrampi cu Jesuh a si. Tuzan khal ka sim ding. Kan zumnak hrampi cu Jesuh a si i kan ruahsanmi cu vancung a si. Jesuh kan hmuh tikah si lo maw? Vancung kan ruahsan tikah ruahsannak ṭul nawn lo. Ziang ruangah kan va ruahsanmi kan hmu zo cu. Na feng thiamnak ding ah ram thumnak feh na ruahsan ti. Ram thumnak na thlen nu cun ram thumnak feh na ruahsan maw na ruahsanmi na thleng zo si. Curuah tu hi kan ruahsanmi cu ziang si? Vancung ram. Curuah vancung ram kan thlen tikah ziang ṭul nawn lo. Ruahsannak ṭul nawn lo. Ziang kan ruahsanmi kan va hmu zo. Tu i zumnak a nei tu lawnglawng van in kai ding ti. Asile tu hi zumnak neih caan si. Kha vancung ah ziang ṭul nawn lo ding. Zumnak um ṭul nawn lo ding i ruahsannak khal a ṭul nawn ziang ṭul lai ding. Duhdawtnak cu khitawk kan thlen hnu tiang khal i kan hman ringring dingmi si ruangah a cem thei lo a si timi si. Cucu Jesuh Khrih kan ton tik le famkim tein Pathian duhdawtnak tla kan thei ding i Pathian in in thei tluk in kanmah khal in Pathian kan thei ding i prophet e healing power e thusim them e Bible hrilhfiah them pakhat man a ṭul nawn lo ding a si. Curuah duhdawtnak lawng hi thupi bik so kho tiah chimmi si. Kha ai bak cun kei tla ka ti thei nawn lo kho. I a fiang ning an ruat ke. Neta bik um lai i. Thupuan tu lam si i Thupuan bung 2 cang 14 bung 2 cang 20 cun 21 13 sin 18 zumlotu pawl i raithawinak pekmi rawl ei hi a thiang maw thiang lo zaruk 66 thu hi ziang tik caan ah si ding ti kha si. Sau tuk pang ding ruangah tawi zong ten ka ron let ding i zumlotu pawl i raithawinak pekmi rawl ei hi a thiang maw thiang lo timi te kha Paul in ziang a ti ti le Jesuh Khrih ka sung i a nun i zumnak ka neih hnu ahcun a ti zumlotu pawl in khuasia an biaknak par i biakṭheng par i an retmi thawinak sa hman khi ei ning la cucun ka zumnak hi ziang hman a siat thei lo i ka hrangah zianghman poinak um lo ti. Ziang ruangah cui khuase pawl i an raithawinak men cun ka zummi Jesuh zumnak kha pakhat hman a siat thei lo ti si cu. Asinain a ti ka ron bet ding. Ziang a ti ti le khuase pawl i thawinak sa cu sim lo ziang a ti ti le zumlotu rualpi na nei i Korin tho simi si maw? Mi in rawl i an lo sawm le na hmai i cabuai i rawl an retmi paohpaoh kha ziang sa saw a si a thiang maw thiang lo tiah va sut duh hlah ti. Zum lo tu nan lo sawm i na hmai an ret zo hnu nu cu ei hluah lo men aw ti. Thlacam ei hluah lo men aw ti. Curuangah zumi ei cun na zumnak kha ṭhih khai lo ti maw? Ciamai ka sim lo maw? Na zumnak kha ṭhih khai lo ti. Asinain a ti him na thei lo mi kha mi hi ziang sa saw ti a ti ṭhimnak ah maw? Rul sa an ti ahcun ziang ei duh hlah. Ziangah nangmah lawng na si lo i zumtu na fehpi mi na rualpi pawl kha nangmah tluk i zumnak an cah hrih lo ruangah khai na ei ruangah hi tawk i a ummi na rualpai a sia le ṭha thleidannak kha na siatsuah thei ti. Saya peng rul sa ei an ti ahcun ziang si lo maw? Curuang nangmah nangmah a lo thluntu ṭhimnak ah na zum na zum tupi maw? Nangmah tluk i rinnak a cak hrih lomi khan cui khuasia hmai i pekmi thawinak na ei ruang i hi tawk lam zumnak na derdai ter ahcun a ṭhat lo ruangah hrial men aw a timi si. Curuangah a hnuai ziang a ngan nan ei ah siseh nan inn ah siseh ziangkim nan tuah ah Pathian nih sunlawinak hrangah si sawn seh a timi si. Khai nan einak khan sunlawinak a suahpi lo a ti. Ka bet lawlaw ke pakhat. Curuangah ziang a ti sa a eitu in hang hnah hang rah a eitu kha hmuhsuam hlah seh. Hang hnah hang rah lawng a eitu in sa eitu kha hmuhsuam ve hlah seh. Ziaruah vancung uknak cu ei le ei ah a si lo Pathian thu thil ti theinak zawn ah a si ti. Pathian sunglawi seh. Vancung uknak cu ei le in ah a si lo ti nu nu vok sa ei hel tlak te kha le aw na ṭih la la ko ding cu. Curuangah ei le in ah a si lo so kho timi kha a bet mi si cu. Zaruk 66 hi zaruk paruk thu hi ziang tik caan ah si ding. Himi te hi fiang deuh theih nan duh le si ministry ah ka sermon mi um maw? Zaruk zaruk 66 cu zo so a si. Zaruk 66 i hmin sinnak ti in request tuk ruangah ka sermon mi um cu bia fiang deuh nan rak ngai le ke. Ziang tik caan so nan ti ruangah malte ka ron sim ta ding i Thessalonian bung hnih sungah ziang kan hmu ti le Kannih cu Pathian i thinhengnak tong lo dingin rundammi kan si tiah kan hmu ding. I pakhatnak ah Jesuh a rat salnak ding caan le hmailam i hremnak a thlen ding paoh ah ziang a sim ti le Noah i san lai vek a si ding a ti ṭheo maw? Kan theih dingmi cu Pathian in a rundam dingmi paohpaoh hi khoitawk i si rundam ti le Pathian thinhengnak lak ihsin rundam. Pathian in a thinheng i mi a hremnak lak ihsin rundam si rundam timi cu curuah pakhat ka sim ding i Sodom le Gomorrah Pathian in meisai a khang tikah khan a rundam dingmi Noah te innsungsang a rundam hmaisa. Noah sorry Lot te innsungsang a kawh suah hnu lawngah Pathian in Sodom le Gomorrah a khang. Cu vekin Noah te san khalah ni 40 le zan 40 leilung Pathian a hrem lai ah khan Pathian in ni 20 a tuarter ta lo saka maw? Noah te innsang a rundam dingmi kha lawng sungah a luhter i sangka a khar ciamciam hnu ah leilung hremnak ni 40 le zan 40 a ra. Zaangfah tein thlun ta u law cu ruangah kannih zumtu pawl cu Pathian in leilung a hremnak ah tong ve lo dingin lawr hmaisak kan si ding. Fiang maw? Cumi hnuah Jesuh a zum lotu pawl kha ka sim zo. Zaruk 66 in Israel mi a hrem ding ziaro a hrem ding Israel mi pawl in khapai thisen kha ziang hmanh ah kan siar lo. Kanmah le kan tesinfa par ah thleng seh tiah Jesuh thisen rori in siat an cam awk i asina a hril min si ruangah kum 1000 uknak i lut dingmi thilo an um a ṭul ruangah Pathian in ka hnenah kir hai seh thinglamtah par i an rak khenmi Jesuh hi Messiah a si ti thei hai seh tiah zaruk 66 hmangin Israel mi kum thum a hrem ding i cumi kum thum i thi lo paohpaoh cu mani ka sim zo kum 1000 uknak lut dingah hrem thei nawn lo ding an calah hmin sin an si ding. A hrek kum thum le hrek cia kha ziang si ti le Jentail mi pawl hremnak le zaruk 66 hremnak a si i zaruk 66 hi ziang tik caan so ti le mithiang hlim lawr le kum 1000 uknak a luh hlan karlak i Pathian i leilung mi a hremnak si ti kha tawi zong in hinah ron thupuan bung 20 cang 12 20 46 hi tawk i thuṭhennak hi ziang thuṭhennak si ding kum thong uknak te kanmah ton ding mi si maw? Kum thong uknak hi nang le kei kan ton ding a si lo. Kum thong uknak kum sarih harnak tlen hlan tuk sim zo in mithiang hlim a lawr hnu ah kum sarih har kum thum kum thum le hrek sung i Israel mi Jesuh hmin a ṭan i milem a biak lomi paohpaoh le a thi man lomi thi lomi paohpaoh kha the remnant of Israel tian ti maw theology ṭong in a tang tami Israel mi kum thong lut ding pawl anmah hrang a si. Nang le kei cu cumi hlan ah cawi kan si ruangah kan mai ta si maw ti cu si ziang kan si ding annih taksa nan lut ding i nang le kei kha Jesuh thawn cawi kan si a mo kan si ruangah amah thawn uktu kan si tlang ding a si ti si. Curuangah mithiang hlim lawr ah hin Jesuh lawng a ra ding. Second coming timi leilung i siangpahrang kum thongkhat ṭuan ding ahcun Jesuh lawng ra lo ding nangmah le keimah thawn kan ra ding. Jesuh kha khuatawk ah leilung ah cun ahcun uktu kan si ve ding ti kha si. Ka hrelh sual maw? Cumi si ko lo maw? Eh thuṭhennak timi kha bungkulnak ah tokham rang thuṭhennak te kha ka van sim ta ding i himi tui ka ron simmi cia tokham rang thuṭhen hlan te kum sarih harnak a cem zong cia khan ziang thuṭhennak a um ti le tu le me tu le me thuṭhennak hi kan hngilh lo ding maw? Tu cu zo an si Israel, me cu zo an si Gentile tumi kan hngilh lo ding. Curuangah kum sarih harsatnak ah khan kum thong khat a lut dingmi le lut lo dingmi zo an lut ding atu pawl an lut ding tui ka simi thi lo pawl kha an lut ding i zo an lut lo ding zaruk 66 a thluntu me a simi paohpaoh an lut lo ding hlo kho ti si. Cumi te cu kum sarih harnak cem zong cia kum thong khat uknak luh lai ah miphun thuṭhennak te maw miphun thuṭhennak te ziang Israel thuṭhennak le Gentile cu tikah Gentile cu kha thiam lo coter an si ding i zaruk 66 ton hell an thlak ding. Cumi cia le hell ah kum thong khat kha Satan kha an kai an thla an kai i kum thong khat a cem zik cia Satan cu an suah sal tikah ti ron na ron suh mi cia kha si 25 thleng ding maw? 25 tinak cu thupuan 25 maw? Cu 25 lam tla cu tuin ron simi a ne ta bik thuṭhennak maw? Cumi cia kum thong khat a cem zik cia khan an suah ding i mithi muahmuah ti su dang leilung sem tiri sin zum lo tu pawl i thlarau po po kha hell in tipi thuan thum khal in siseh a mithi kha ron kuat sal ding ti maw? A ron kuat sal ding i khuk muahmuah voikhat an bil ding i lei hmuahhmuah in Jesuh cu bawi a si tiah voikhat an sim ding i nunnak cabu an kau ding i himi hi zumtu thuṭhennak si lo ti ka sim zau sun zirnak kha kan nih cu zumtu cu cawi cawi kan si zau thuṭhen um nawn ka lo ti kha cumi cia cun nunnak cabu an kau ding ziang si ding an nih kha nunnak cabu sungah an min a um lo ruangah vancung ram a thlengtu ding pawl cu nunnak cabu sungah min ngan an si si lo maw? Nan min a um lo ruangah ziang khi lam ah feh u an tiah sual an puhnak dingah nunnak cabu kha an kau a si ka timi si kha. Kan nih kan zirok dan cu nunnak cabu an kau ding hmin an kau ding ti tar ri ruat kha a lor zo ka lo ti cu kau ding sel a buai thlak tuk ding si. Khum te um maw pin khung ji bual khua lam si lo ti vek khum te hman lai mi khum te zan an um ding van bawi lo hman bawi zat an um an khua rel ring ring tul ding si. Van bawi 190 le 40 le 1978 i suak kha kha hla di van bawi hmuma khai lo the ti vek tul ding. Kan nih vancung min ko ti tla hi a min vek ro ri tuan peng thang ti vek ding ruat hau ka lo ti mi si. Jesuh sungah minung ziangza khan um khale Jesuh thawn pakhat kan si. Nunnak nunnak hrampi cu zo Jesuh. Jesuh sung i um paoh paoh cu ziang nunnak cabu sung i ummi kan si ti kha sim duhmi si. Hi lam an um ve lo ruangah ne tabik thuṭhennak ah nannih cu nunnak cabu sungah nan hmin a um lo ruangah khi lam ah feh u tiah hell a tlak dingmi pawl kumkhua hrem hmun a feh dingmi pawl thiam lo coternak dingah khai cabu kha an kaumi a si ka timi si. Cu vial si seh hi sermon nak caan tawi in ka hmang ding i thaisun kan peh le mai ding i in thil kan zate zangfah ten cu ruangah kan nih zumtu hrangah cun nitin te hi thuṭhen ni a si. Ziang ka ti? Nitin te na nun hi ziang thuṭhen ni a si ti hngilh hlah. Leilung na nun sung rori ah thil sia na tuahmi kha a rah na seng ding i thil ṭha na tuahmi khal Pathian in a rah lo sengter ding. Zumtu hrangah hell tlak le tlak lo thuṭhen um nawn lo. Ziangmi pakhat te um ṭuan man laksawng thuṭhennak a um si ka ti kha maw? Sinan kan rualpan Laimi cu alak kan um huaha lo ding kut beng tu lawng ka si ding ti ka ti kha. Kha Hebrew bung 12 nak tuzan kan zoh ding mi ka sim rei lo ding na khuai ni 30 vial ka sim ding thaisung pe ding pam. Hebru bung 12nak i mizan ah zumnak thu famkim lo zetin kan simi Gideon ah kan cemter i tuizan ah kan ruah dingmi hi bung 12 direct feh silam bung 11 a cemnak zawn te ka van sim ta ding i zumtu hmaisa pawl in ruahsannak an neihmi pawl mizan ah ka simi 35 kan siam hna. Zumhnak thawngin nunau pawl in sungkhat pawl thihnak ihsin nunter sal an si. Midang pawl cu nunnak ṭha sawn i thawhter sal ding an duh ruangah luatnak hril loin hremnak sung i thih an hril sawn. Mihrek cu hmuhsuam le vuak an tong. Mihrek cu thir cikcin in an khit i thawng ah an thlak. Lungto in den thah an si. Hluah i tan nih i tan an tuar i ralnam le thahnak an tong. Tuphaw le mephaw hruk tahratin hmun kip ah an vakvai. An farah i hremnak le tisiatnak an tuar. An hrangah leilung tlun hi umnak ṭha a si nawn lo. Raltlanmi bangin hramlak le tlanglak ah an vakvai i lungpuk le leilung khuasung ah an um. 39 le 40 te hi ron ron min si no maw? Zumnak an neih ruangah himi pawl hmuahhmuah hi ziang tluk porhtlak so an si. Asinain Pathian i a tiam ciami pawl an ngah hrih lo. Kha ruat hman. Zumnak kha Abraham sin Abel sin thok ti. Hleikhatnak ah khan Abel sin kawhhran ding tiang i zumtu hmaisa hluah i tanmi le kiosa khur chung i thlakmi pawl hman in ziang a ti? Pathian i a tiam ciami pawl an ngah hrih lo so khaw a ti maw? Ziang ruangah an ngah lo ka ron sim ning kha an ngah hrih lo. Ziangah ti le Pathian in kan hrangah khokhan mi ṭha deuh a neih ruangah a si. A tumtah ngaingaimi cu thilung zaten a tumtah ngaingaimi cu kanmah thawn kan hmun khat hnu lawngah fam famkimnak an ngah ding ti hi a si. Kha Pathian i tumtah ngaingaimi cu ziang ti kha ziang ati le Pathian in kan hrangah khuakhannak ṭha deuh a neih ruangah a si. Ziang ati a tumtah ngaingaimi cu kanmah thawn kan hmun khat hnu lawngah famkimnak an ngah ding ti hi a si. Hihi tui ka simmi a si ti kan rak ruah zong a si lo ti a har tuk tikah ka sim le mi an buai ṭheu cu. Kan theih dingmi cu kum kho umnak vancung ram kan timi hi thupuan nih leithar le vanthar ti a on hnu lawnglawng ah zohman feh hmaisa feh ne ta um loin kanmah thawn kan hmun khat hnu lawnglawng ah Pathian umnak famkimnak ngaingai cu kan co ding. Hi hlan zumtu hmaisa pawl an ziang an co, paradis ah an cawl ti kha hngilh hlah u ka timi a si. Kan nih cu mithi kan vui le ziang an ti, kumkhuan Pathian hnenah a cawl zo kan ti. Thlan kan va thleng i ziang kan ti la la ni ne ta bik ah tho sal ding kan ti la. A caan le kumkhua kan colhter, a caan le thlan ihsin kan thoter sal. Kanmah khalin kan simmi hi kan fiang lo re. Curuangah ziang a ti le famkimnak ngaingai cu Pathian in a ṭhat deuh sawmmi khuakhan ah nei ruangah ziang a ti, kanmah pawl thawn ziang a ti, kan hmun khat hnu lawnglawng ah Pathian i umnak kumkhua vanram timi cu zohhmanh thleng hmaisa thleng ne ta um loin hmun khat ah kan feh le ding so khaw a timi si. Curuangah mithi kan vui tikah ziang si, an thlarau khoina a cawl, paradis ah. Jesuh i rat sal tik le an thlan i sin taksa in an tho sal dih, thi thei nawn lomi taksa ti thiang lawrmi pawl kha mi ṭhep karah thleng kan si ding i a nungmi thlengmi khal thi thei nawn lo taksa, a thi tho salmi khal thi thei nawn lomi taksa, cumi nu ah van thar le lei thar a on hnu tui ka ron simi to khamrang thuṭhennak a cem hnu lawng lakah Pathian umnak kumkhua vanram timi khi zohman thleng ne ta thleng mai sa um loin kan lut leh ding so kho tiah Paul nih simmi si ti kha khami ci ai sin cumi hmuah hmuah bung hlei ni ah a ron sim sal ding ruangah tuizan i kan sim ding mi te hi minute 20 sung lawng ka sim ding si cu. Cumi sung i ka sim ding si ziang si ti le tette ṭha sawn ti kha tuizan i kan thupi si ding. Tette ṭha sawn maw? Hebru cabu cu khoimi a ṭha deuh, khoimi a ṭha sawn ti si ruangah tu zan ah hin tette ṭha sawn ti ka sim ding i thaisun ah kan peh ding kha zoh law bung 12nak Kannih khal hi tluk in a tammi thutheitu pawl in mero bangin in kil ruangah kan fehnak lamzin ah in dawnkhamtu thil pawl kha hlonh in in ṭemṭawntu sualnak thilrit cu tansan tahrat in kan hmai a ummi tlamzuamnak ah khin teimak suah in tlan usih. Khan zoh law kannih khal ziang ti hi tluk hi a tammi Thutheitu ti cu theihpitu tette ti. Hi muahmuah theihpitu tette pawl in ziang a ti mero bangin in kil ruang a ti ti. Curuang a si le theihpitu tette pawl cu zo saw kha kan zoh ding. Curuangah Hebru bung khat i sin feng a ṭul cu. Hebru bung khat ah ziang a ti? Pathian in leilung sem hlan i a tumtahmi Pathian i pale ning pawl muahmuah cu a dik a famkim ti theih theihnak dingah Hebru bung khatnak ah zo a rak hmang. Pathian a puan awk tik le profet pawl in profet pawl a hmang i profet hmangin a phuan awk tikah Pathian i tumtahmi cu a dik a si ti theihpitu hmaisa cu zo profet. Pahnihnak vancungmi pawl thawng phuang ti. Cun vancungmi pawl cu zo an si? Rundam a si dingmi kanmah a bawmtu ding i Pathian i tirhthlahmi an si. Pathian fa ti kawh hman an co hrih lo. Curuangah Pathian i tumtahmi Pathian i thukam cu a dik a hmaan rori a si ti theihpitu cu ziang? Profet ti hlanlai ah cun atu vancungmi ti kha cumi cia le bung thumnak na kau ding i ziang na hmu ding ti le ron zalo bung thumnak ah Moses na hmu ding. Pathian a tumtami muamua kha profet hmangin a sim, vancungmi hmang khal a sim. Moses in a thlam in a rak tuah ṭheh tikah Jesuh in ziang a ti? Nineta bik thuṭhennak ni ah keimah in a pai hmai ah thiam lo in coter ding tiah ruat hlah u. Sual in puh ding tiah ruat hlah u. Nanmah sual a lo puhtu ding cu nan uar zetmi Pathian tluk in nan ruahmi Moses si ding ti. Ziang ruangah Moses cu keimah theihpitu a si i keimah tette a si i ka thu hla simtu a si nain Moses cu nan zum i keimah cu in zumh duh lo ruangah a ti si cu. Curuangah thlunghlun lai theihpitu cu profet vancungmi Moses kha. Curuangah Moses i dan vek in bung linak ah Sabbath. Cui Sabbath cu kum 400 sal an tannak mun ihsin hruaisua an si ruangah Israel mi le kum 400 sal a tangmi Israel mi le hruaisuaktu Pathian karlak i hminsinnak cu tette an hminsinnak cu Sabbath a si ka ti kha. Cule bung nganak ah ziang kan hmu? Puithiam Melkhizedek. Curuangah kumkhua Pathian i puithiam Moses dan vekin milai in sual an tuah tikah tuu hmangin siseh, caw hmangin siseh, kum khat ah voi khat sual thlahnak an rak tuah. Cui tuu thisen le caw thisen cu kumkhua kan sual ngaidam a si leh nak ding hminsinnak hrangah Pathian in a rak tuah i cu pawl hmuahhmuah cu theihpitu so khawh an si a timi si. Zi Pathian thukam a hnget zia a khauh zia himi thlunglun pawl khal in an rak nem hnge i tette an rak piah hau kho. Hi muahmuah tette tampi kan neih ruangah nang le kei kan ruahsanmi ruahsannak ṭha sawn catuan rundamnak le vancung khua cu a ti chia tukmi a si ti hallelujah. Cun nan zumnak kha ṭhawn hlah u ti Hebrew ah sim dingmi si. Bungruknak bungruk ah ziang ziang kan hmu? Israel mi pawl cun a ti nelrawn ramcar ah kum 40 rak hruai i rawl um lonak ah kum 40 sung mana na cawm ti tidai um lonak ah lungpi sung sin tidai a suakter. Jesuh ziang a ti? Cui lungpi cu zoi hmuhsaknak Jesuh. Cui mana cu zoi hmuhsaknak Jesuh. Cura kha pawl muahmuah cu a thlam le a thlu a thlam le a hmuhsaknak an si i a famkimnak cu Jesuh a si ruangah cu pawl a thlua a thlam i an rak timi man Jesuh i a famkim ahcun Jesuh a neitu pawl cu kumkhua nunnak kumkhua rundamnak in tiam ruangah cunak in a let tam tukin a hnget deuhmi le a ṭha deuhmi tette ṭha sawn kan nei a si ti hallelujah. Cui tette cu ziang thlarau thianghlim si cu ka rawt sim leh ding. Cucia le bung sarihnak ah Melkhizedek. Melkhizedek cu minung pakhat ah sinak pahnih dai kan zir zo ti. Minung pakhat ah sinak pahnih dai i Melkhizedek cu ziang si? Catuan puithiam catuan siangpahrang thi thei lomi a min sullam pakhatnak cu daihnak siangpahrang pakhatnak cu dingnak siangpahrang curuangah Jesuh cu daihnak siangpahrang dingnak siangpahrang leilung tlun i Aaron tefa si lo nain amai thisen sawn kha van ah kengin thi thei nawn loin catuan deih puithiam in ṭuan sak ruangah an nih lai ah sual thlah saktu le theihpitu Moses dan vekin an tuah. Kannih cu Moses dan si lo, lei biakbuk ah si lo, vancung rori ah catuan deih sual thlah saktu puithiam sang bik Jesuh kan nei. Hallelujah! Cucu catuan i kan siangpahrang, kan daihnak, kan dingnak kan siangpahrang le catuan sual in thlah saktu a si ti kha thei u la cu pawl muahmuah cu tette so kho an si a timi si. Nan zumnak a hnget zia a ṭhat zia cu tette um lomi nan zummi si lo pi ti a simi si kha maw? Hebru bung hlei bung bung 12 nak kha kha bung riat bung kua bung hra ka nolh nawn lo ding. Cumi cia le hi muam ah Abel si in tui ka simmi Hebru a ngan tiang zumtu muamuah khan ziang san rak ruah san vancung ram. Curuangah Kiosa khur ah an thlak, thawng ah an thlak, nam i tan i tan an si, hluah i tan an si. Asinain ziang an ti, leilung cu umnak tlak an ruat lo i vancung kha an ruah san i cu pawl muamuah a thi cia zomi thlarau pawl khal kha tui ni ah cu pawl cun inn kul i hallelujah. Curuangah annih khal in cui an tumtahmi thleng thei ding zumnak an kai hnget i cumi an ruahsanmi thleng thei dingin dawnkhamtu thil paohpaoh leisunlawinak siseh, lennak siseh, minthannak siseh, ziang hmanh ah an siar lo i tlun lam i an ngah dingmi van sunlawinak an ruahsan ruangah annih khal in Pathian i a kawhsan dawnkhamtu thil paohpaoh cu an tan vek in nannih khal in kha ka ron siar cun cumi cu a si. Kannih khal hi tluk i a tammi thuneitu pawl in mero bangin in kil ruangah kan fehnak lamzin ah in dawnkhamtu thil pawl kha ziang ti hlon in ṭem hrem in ṭawnhremtu kan sualnak thilrit cu tansan tahrat in kan hmai i a ummi tlanzuamnak ah teimak suah in tlan u si. Pathian sunglawi seh. Curuang annih zumtu hmaisa pawl khai ruahsannak a neitu pawl paohpaoh cun tlan an zuam awknak i dawnkhamtu thil a simi paoh cu ziang an tantai an hlon sian vekin nannih khal in Thlarau i tlan nan zuam awknak ah hin si lo maw? Lo dawn khamtu thil a simi paohpaoh cu hnong in hlon siang in hmailam ah tlan zuamnak ah feh u. Pathian sunglawi seh. Bawlung tama si ding hin ziang a ṭul. Ei in hrial tampi a ṭul. I hmuh khop te i ṭul. Tu pawl i bawlung sit kan uar zetmi pawl bawlung tama pawl tla khi sal ve kho khon si. Ngai te dia cun. Ronaldo an lahkhah tam tuk e, Messi an lahkhah tam tuk kan daw ciamco nan khalam ah cu dawt um lo pi. An duh le an zuar. Cumi zan nan ngam maw? An ti. Cumi zan kan ngam an ti. Ka celh lo bik ding cu ziang si ti le hi pa hi nan duh maw? Arsenal in ziang ti thimnak ah. Kan number pasarih pa hi nan duh maw? Nan duh si le nan number pahra pa thawn kan thleng ding i annih hi leihpuai kan lo pek bet ding an ti. Salbel khon si ngai ti thiah cu. Zuar thei an si si. Ka sim ruat hman. Cu pawl hman khan ziang an ti. Cumi i lahkhah tampi ei thei ding hman ziang tul an duhmi paoh. Ei a ngah lo. Curuangah bawlung sit i reipi mingthang ding si lo maw? A ka sa tama pawl hman in ziang a tul an hrang i dawn khamtu thil kha hrial a tul a timi si. Boxing tama pawl khal thau thau tampi ei le ziang pum lawng lawng ṭhang ding i neh nawn lo ding ruangah ziang a ka sa tama pawl kha si kan neih zet a ṭul. Mizan ah ka sim lo si lo maw? Gideon ralkap kha a ral ṭha chin an tan hnu khalah ziang ti si kan nei lo. Kirter sa law ti 300 lo an tang ka lo ti kha. Curuangah thlarau tlan zuamnak i tel i laksawng la ve ding cun ziang ṭul a ti dawnkhamtu thil muahmuah hnong ngam u la hlon siang u la cuticun tlan zuamnak ah fe u. Ziang ruangah hi muahmuah leilung sem tiri sin a rak thi ciami zumtu muahmuah khal kha ziang a ti kanmah tette kan lam i ṭang kan fan kan parik tat so kho an si. Pathian sunglawi seh. Zumtu cawlcia muahmuah le vancungmi maw kha ziang a si? Kan parik tat ti. Tlan zuamnak ah ziang a um, parik tat an um. Video kan rak zoh le kan nau hak lai ah zoi pariat tat kan si. Mi sual lam i ṭang kan um dah lo re. Min ta lam i ṭang hlir kan si. Voikhat tla cu na halai le pan chaw video kan rak zoh i kan rual pa a nau pa hruai ve kan zoh. A nau pa ban a kai hin a ṭang tuk. Misual pa le minta pa an sual aw i misual pa an motor a nam thla zik kha rak ṭang tuk. Ai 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 rak ṭang. A nau kut kha na tuk an rak hmet lo siang. Ṭap hlah video zoh lai ah ko ka ban in meh mi na tuk si ti rak thei nawn lo cu. A zoh tu paoh kha minta lam kan ṭang ṭheh ti. Curuangah ziang a ti tui tlan nan zuam awk han ziang a ti. Vancungmi maw le feh zumtu hmaisa maw maw kha zo an si ti. Lokiltu nan preter an si ruangah nan sung ding hi an phang tuk sau kho ti kha hngilh hlah u a ti mi si. Kan i su tlan zuamnak kan tel lo pi. Tlan zuamnak i tel chin reng reng. Dung le dunglam an hoih dah lo. Tlan an zuam lai a si a peng pakhat na hah lo ding rak ṭong ve lai bang i thu si lo ti ve kan ti ve dah lo. Khatin ti le ziang min an lanh ding si. Tlan zuamnak i tel chin cu si lo maw? Khi lam kha thupi an sel an lo soisel maw soisel lo maw ti? A saya pek na va tel duh ve nanga nanga a sek lo ti nang i thu sawm na rak ṭong ve ti ṭul lo pi. Cun tlan zuamnak cu ziang ti dung let hoi loin nan hmai i zumnak hrampi Jesuh kha cat bang loin zoh sawn u la hallelujah. Cumi laksawng nga thei ding i a lo dawn khamtu thil paohpaoh hrial u hlon u cuti cun kan zumnak a hram a thawktu le a famkimtertu Jesuh kha cat bang loin zoh ringring u si. Pathian sunglawi seh. Cumi si Hebrew bung 12 simmi. Kan zumnak a thawktu le a famkimtertu Jesuh kha cat loin zoh usih. Hmailam i a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah par i ningzah thihnak hman ziangah ser loin a tuar i atu ahcun Pathian tokham vorhlam kap ah a to. A tuarmi Pawl ruat hnik u. Misual pawl i huatnak a zawi thei zia kha. Curuangah nannih khal thinnau le beidong in um pang hlah u. Ziangahtile sualnak nan donak ah hin thihnak tiang ngaingai cun nan ṭang hrih lo so kho. Ruat hmanh u, ziangah ti hi ka duh tuk ee. Ziangah ti le sualnak nan donak ah hin ziangah ti thihnak tiang ngaingai cun nan ṭang hrih lo so kho. Mizo Bible ah khan ziangah ti sualnak nan donak ah hin nan thisen ngaingai cu a suak hrih lo so kho ti. Pathian sunglawi seh. Sual na donak ruangah ti na thi kha suak hrih lo thong khal na tlak hrih lo pi. Ngaingai te ti tla cun kan nih Pathian na ṭuantu pawl tla si lo maw? Kan bang caan a um, kan celh ve lo caan a tampi. Kei tla hi Covid hlan ah khan leidan ah cun ka tlawng tuk i leilung tlun i ka paih lo bik mi cu mikhual si si. Hi vek lam in kan rak a zia om deuh dawr ah rawl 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 kan ei. Laitlang lam kan tlung rawl i tuah ngah ring. Siapa kan man zo ti ngah khi ka khop thei. Kan rual pa sia peng khi khi silom an tuah lak lo si bili in ko ri si lo. A khi mi ngah sung khi a rei ka ti thei. Tuk a ol lo ve so ko. Ka paih lo bik mi cu mikhual si. Ka si bik mi le mikhual ka si bik. Khual ka tlawng tuk hi kan inn khalah mikhual um in ka um. Kan nun na tlawng tuk hi inn khalah hin mikhual um in na um ati. Na rak tlung i kan lo ngai tuk hi. Malte na um. Caan a sia rawl i kan tuah nu le na pa va ka u rawl kan ning ti ring ring tul ati. Mikhual cu ziang tluk inn ṭha khan um kha le kan hna ngam cuang lo. Ziang tluk hotel ṭha in ret kha le hna ngam zeruah ka inn a si lo ti kan thei. Ka lung hi va leng ciamco dah cu si lo nain ziang va caan ti le ziang ti ka lung a leng ṭheo ti le zing ka i ti ka thawh cia khin khi kan van ṭhang ti khua le va ngai rih lo ti ve hrawk kan mit kan van men hlang hrawk khin khoi tawk ah ka it ti ka thei ṭheo lo cu. Tuzan vek ah Falam ah ka it. Thaizan vek ah khi Khampat lam ah ka Falam ah khi tla ma ka ti ka van ṭhang ai. Va si nawn lo ti zoh rero i Khampat ka thleng ti ti tu. Khimi caan tiah khin ka lung a leng ve ṭheo so kho. Ka i ka van ṭhang khin khoi to hmun ka ṭhang ti ka thei dah lo cu. Thaizan ah hotel ah ka ṭhang ti. Hotel ah kar ni ka um. Kip zan le Sia Henry te lam ah ka va ṭhang la. Lunglen caan te khi um ve ṭheo. Mikhual si cu ka sim cu si cu. Mahum hlasak mi kan tung i tok hlan sak mahum kha in rak thlun cu khua pakhat kan feh i an fap an tupa te cu thusim lun do lun lo dan lawm lam cu pi le pu ne ni ṭhangfa cu thusim lung an um dah lo re pi le pu cun fale cun duat tuk cu maw cu a pi le pu an duat tuk mi cu si tu vek i songthek pawl um hrih lo hla pawl kha le duh pon cu cu ve um rih si lo i hla a zir ding pawl mi hla zir ding pawl kha MP4 timi te kha rak suak mi te khan rak kham rak khum mi si cu cucu thu kan zir MP4 kha sara sari cabuai para ret thu kan rak zir sungah an tupa te kum ruk hrawng hin cu MP4 hi mi tia te cu labar kahnak rak hman lo siang tual ah labar te na rak hmang rak lut ma humin thil hol mu nawn lo sia peng ka MP4 lo ring tu kan rel hlah inn nei thun thei mi khol in thil lo vek rel khel si lo ho lo ka ti a ho mu thei nawn lo hina te ka ret ko e ti na ret lo si pei su hol men a ho mu nawn lo leng kan va suak su ral bar den na rak mang re siat vel hi a cak tuk e vel le vel ngam si lo mikhual kan ti cu ayo va poi lom lam ve ti a pin ziang so a ti e MP4 hla zir ṭhiamnak hi kan pate hin rabar kana ram ha rak den siat pan te a hi pai thu sim lun lo dan hi chu cem si mai a ziang ti ti ke lak le a tha nawn si lo mi khual dan na na che poi lo pi mi an van zam han tlak si han motor man siat si a hi MP4 mai mai tla cha an khua le Pathian thu an duh ma humin in sung le sia son rak lak be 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 mikhual pa mikhual pa ama hum ka be ngai ngai be ngai ngai men di a cu tluk ai huat mi cu a pi le pu hmai cun pate ra ka lo pom ding ti a khop the tuk ra ka lo pom ding ti ri kha tu an khuan le Pathian thuan khop lo tuk Siapa ziang kha lo le kum hnih kum thum kan lo sawm hnu lawng na thleng thei. Kar khatin pe bet ko an ti a cang thei lo ve khi na khua din sawm zau. Ka ti kan kan va dil ding ti si cu. Motorcycle in kan va feh ding kan va dil kan va dil ko ding ti si. Va dil duh hlah u an nih tla an sawmnak rei tuk zau ka ti kan va dil reng reng ding ci nat nak ah ti si. Zan lam an pok tum. Ma hurin fehter hlah. Fehter hlah. Ziang ah so ka ti. Kar khat kan cham le ka vel ngai ngai ding. Sel lo ka vel ngai ngai ding. A cu tluk i huat khale thi he na kha langter ngam la khual kan ti cu. Mai pan tei um deuh ring. A ziang vek USA maw Norway a khoi vek ram kan then i ziang tluk hotel then khale kan in si lo. Kan ngam cuang lo. Khual khuai ngam tuk cin hi cu mi bang lo deuh hi. Nu le pa kha tlaihsan lo mah le khua khal tlaihsan lo do khual khual khuai va ngam em em hna ngam em em pawl hi cu. Curuangah ziang a ti zumtu hmaisa pawl muamua khan hi leilung tlun hi umnak tlak ah an ruat lo i an ruahsannak kha leilung ah ret loin ruahsannak ṭha sawn an nei. Hallelujah! Curuangah an co dingmi laksawng kha ruahsan in tlanzuamnak i dawnkhamtu thil paohpaoh an hnong i Pathian sunglawi seh. Cui van sunlawinak cu an ruat a ti. Curuangah annih cu paradis ah an rak cawl sung i cumi pawl muamuah cu tuini ah sum bangin lokiltu an si. Hallelujah! Cumi pawl in sual in an tluk pang ding phang zat in van ihsin an lo cuan ti hi thei u la. Curuangah ṭuanman laksawng ah thei dingin nan zumhnak cu kai nget u la sui tlan nan zuam awknak ah a lo dawn kham theitu thil hmuahhmuah cu tan ṭheh u ziangahtile cui sual neh ding i sual nan donak ah hin nan nunnak tiangtiang cu zohhmanh an tuar hrih lo pi ti. Hallelujah. Annih cu hluai tan an si. Kiosa khura thlak an si. Cu pawl hmanh in an tuar thei ahcun nannih khal in duhnak thinlung nan nei nan kaih nge ahcun sual nan donak dingah nan thi khal a suak hrih in nunnak kha nan cem hrih lo pi. Pathian sunglawi seh. Cu ruangah ziang vek Hebrew pawl in an lo zawm tai an lo ti kha le nan ruahsannak cu leilung ah si loin van ah ret ula theihpi tu ṭha sawn Pathian fa nan sinak kha lenglam vun zim tal le sabat ah si nawn loin nan sung muril ah Thlarau Thianghlim a ret. Hallelujah. Cui Thlarau Thianghlim cun lo hruai in cui Thlarau Thianghlim cun lo ti cak seh la tlan zuamnak ah feh u. Pathian sunglawi seh. Cuti kan feh ahcun Pathian lung nan tong ding i leilung i nan ruahsan vek hin vancung ah nan hmu ding so kho. Cui ruahsannak ṭha sawn, theihpitu ṭha sawn kan si i cumi thlarau kan co hnu ahcun ziang a ti? Moses san, profet san ti si nawn loin nangmah le keimah rori kha Jesuh cu thihnak in a tho sal i leilung rundamtu a si i leilung ah a ra sal ding ti tette ah Pathian in in hril ruangah cui in hrilnak cu kan sungah thlarau in a ret i curuangah ziang a ti Jesuh in lei Jerusalem rak ngak u, thlarau thianghlim nan co ding i leilung tlun khuazaram kip ah ka tette nan si ding. Curuangah unau kanmah le kan santlaihnak zawn ciar i Pathian in a hnaṭuan dingah in duh ve hi kan phu lo laksawng so kho si. Ka nolh ding. Pathian thuthang ṭha hi sual tuah dah lomi vancungmi lawnglawng an rak sim ṭheo. Thlunghlui lai maw? Vancungmi lawnglawng an rak sim ṭheo. Vancungmi nan sim cawh lo ruangah Moses ti vek mi bik pawl, Joshua ti pawl, thlunghlun mi bik pawl paopaoh a hril i a hrilmi bibik pawl in an rak sim ṭheo. Zapi sim ngah lo. Cumi nu ah Israel miphun a hril lala. An tlukpi thotho. Cu ruangah tu zaangfahnak caan nang le kei caan ahcun mi bik si nawn lo, vancungmi si nawn lo, Thlarau Thianghlim in pek i hallelujah. Cui thlarau a cotu paoh cu leilung ah tette ṭha sawn si dingin Pathian i hrilmi nan si lai ah hin nan ruahsanmi Jesuh Khrih zoh ringring uh la a lo dawnkhamtu thil tan in hmailam ah tlan zuamnak ah feh u. Nan co dingmi laksawng cu a vuai theimi laksawng a si lo. Kumkhua nunnak le kumkhua sui lukhum a si. Thu kan simi kan zate hrangah Bawipa thlawn suah sak hram seh. Van siangpahrang fa kan si ti tu netnak kan hmang ke.